Muy buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo aquí en Ojos Flexibles, donde tratamos de entender cómo funciona la visión, de mejorarla de forma natural y practicar o aprender ciertas prácticas o estrategias para también mejorar la salud visual. Como habrás visto, si me sigues por aquí, esta semana estamos hablando de la relación que hay entre la tensión y sobre todo la tensión que se acumula en la zona de la mandíbula y la visión. Por eso, antes de iniciar este vídeo en el que te voy a contar por qué esa tensión en la mandíbula puede afectar a tu visión y qué puedes hacer para que eso no ocurra, te voy a proponer, como te decía, algo muy simple, y es que cierres tus ojos. En este momento, cierra tus ojos. De verdad, haz la prueba un segundo, cierra tus ojos y simplemente nota qué está pasando en tu mandíbula. ¿Cómo la notas? ¿Está tensa? ¿Está relajada? Pues la mayoría de las personas casi seguro que habéis notado cierta tensión en la mandíbula. Y pasa que muchas veces cerramos los ojos para descansar, pero si los dientes siguen ahí juntos y apretados, la lengua está tensa y toda la zona que está conectada con la mandíbula, que son las cervicales, parte del cuello, como te decía, la base del cráneo, también tiene tensión, pues al final sus ojos no descansan del todo. Entonces es verdad que cuando cierras tus ojos permites esas vacaciones visuales y los ojos dejan de recibir imágenes, por lo tanto se pueden relajar mínimamente, pero sí hay tensión en otra parte del cuerpo, puede ser que los ojos no terminen de relajarse del todo. Y ahí es donde surge el problema, porque a veces creemos que simplemente eso, cerrando los ojos y dejando de mirar al exterior, con eso basta. Y eso no es suficiente, porque cuando estamos apretando la mandíbula, nuestra visión puede verse afectada. Porque cuando apretamos la mandíbula, también estamos apretando nuestros ojos. Durante años nos han hecho creer, o eso es lo que se ha dicho desde hace mucho tiempo, que ver es solo cosa de ojos. Pero ya has visto por aquí, si me sigues desde hace algún tiempo, si has escuchado algún vídeo mío, los ojos son meros receptores, no son los jefes de la visión. Sí que es verdad que sin ellos sería imposible tener visión, pero ellos simplemente reciben las ondas luminosas de los objetos. Aquí quien manda es el cerebro. Y cuando el cerebro siente que hay tensión, que no está a salvo, que hay algún tipo de peligro, y eso es lo que él entiende cuando estamos con la mandíbula apretada, pues toma decisiones y entonces dice, ¿estoy a salvo o no estoy a salvo? Si la respuesta es que está a salvo, se relaja y la visión también se vuelve más amplia, más ligera. Pero cuando la respuesta es no, la visión puede volverse más estrecha, se reduce el campo visual, los ojos entran en fatiga visual, ¿no? Hay más probabilidades de que aparezca esa fatiga visual. Mira, lo vamos a ver con una imagen muy sencilla. Imagínate que te pones a conducir sin quitar el freno de mano, ¿vale? Entonces, sí, cuando tú te pones a conducir con el freno de mano echado, el coche desde luego que avanza unos metros, no va a ponerse a correr del todo, pero avanza unos metros con muchísimo esfuerzo, con ruido y sobre todo con desgaste. El vehículo se desgasta. Pues eso es exactamente lo que ocurre cuando intentas relajar los ojos, hacer solo ejercicios visuales o mejorar el enfoque sin soltar la mandíbula. Realmente ves, no es que no veas, pero no ves, como yo digo, no ves con libertad. Tus ojos también están manteniendo esa tensión. Así que podríamos decir
o podríamos tomar como analogía, que la mandíbula es como el freno de mano del sistema visual. La articulación temporomandibular, la ATM, está conectada con toda la musculatura cervical, con la base del cráneo, como te dije al principio, y con las vías nerviosas que informan al cerebro de peligro o de seguridad. Cuando la ATM está en tensión, el mensaje que recibe el cerebro es: "Uf, hay algo que no está bien, me pongo en alerta". Y ya sabrás, seguro, que cuando el sistema visual está en alerta, se reduce la movilidad ocular, se estrecha el campo visual, podemos tener una visión en túnel, también es más difícil sostener el enfoque. Por eso hay muchísimas personas que dicen: "Ay, yo cierro los ojos, pero realmente cuando los vuelvo a abrir no noto que estén completamente descansados". Claro, porque cierras los ojos, sí, han descansado durante un ratito, en la oscuridad se han renovado los pigmentos de la retina, de alguna manera has reseteado el sistema visual, pero no has llegado a relajarlo profundamente y ese sistema visual sigue en guardia. Por eso es esencial que tomemos conciencia de si en esta zona del cuerpo, en nuestra mandíbula, en la articulación, en la zona del cuello, hay tensión o no. Y no hace falta que tengas el bruxismo nocturno, que por supuesto eso también afecta. Hay algo que ocurre a diario y durante el día, y es que estamos apretando los dientes a lo mejor pues cuando estamos muy concentrados en una tarea, cuando asumimos responsabilidades que a veces no nos corresponden, cuando somos demasiado autoexigentes. Y en el mundo actual esa autoexigencia está a la orden del día, ¿no? Cuando tenemos todas esas responsabilidades, esa preocupación, ese ruido interno, toda esa tensión mental y esa tensión en el cuerpo, a veces todo eso se manifiesta en esa tensión de la mandíbula que hace muchas veces que tengamos una mirada fija, que los ojos se cansen muchísimo más. Y además esa tensión altera la coordinación binocular, es decir, cómo trabajan los dos ojos en equipo, la estabilidad del enfoque en cerca, nos cuesta más sostener ese enfoque, por lo tanto nos cuesta más leer, comprender lo leído. Y aunque pueda parecer que el bruxismo o ese apretar los dientes pueda ser un problema dental, porque de hecho al final se deriva en problemas con los dientes, realmente es más un patrón neurológico. No lo hacemos adrede, es una respuesta del cuerpo para defenderse y para para sostener toda esa tensión. Y como ya te he dicho, cuando aparece esa tensión de la mandíbula, esa tensión constante en la zona de la articulación, en la zona de los dientes, cuando aparece ese rechinar, ese apretarlos, pues el cuerpo responde y responde a veces con dolor de cuello, tenemos la zona de la base del cráneo muy tensa y la movilidad ocular también cambia, se hace más débil, los ojos se mueven menos. Por eso hay muchísimas personas que hacen ejercicios visuales y dicen: "Ah, es que no llego a ver bien, no me funcionan". Y no es que los ejercicios visuales no funcionen en sí, los ejercicios visuales funcionan, pero para que sean más efectivos el sistema visual tiene que estar relajado. Y para que el sistema visual esté relajado, el resto de estructuras asociadas con el sistema visual también tiene que estar en modo relax, ¿vale? Y para eso, una de las primeras cosas que aprendemos cuando empezamos este camino de mejora visual es precisamente a liberar la mandíbula de toda esa tensión, pues haciendo movimientos lentos, en algunos short que he compartido por aquí ya te he
presentado alguno de esos ejercicios, por ejemplo, como abrir y cerrar la boca, mover la mandíbula de izquierda a derecha, dar masajitos en la zona de la articulación y por el resto de la cara, relajar los músculos faciales y de esa manera cuando vamos soltando y liberando toda esa presión, el cerebro va percibiendo ese espacio, baja la alerta y la visión cambia. Pero no me quiero quedar en este vídeo solo con el aspecto físico de la tensión de la mandíbula. Quiero entrar en una capa un poquito más profunda, una que a mí personalmente me parece fundamental, puesto que yo imparto clases de yoga y que me parece que desde el yoga y desde la mirada energética, la mandíbula, el cuello, todo lo que tiene que ver con la boca, las cervicales, la base del cráneo, todo eso forman parte de las estructuras que están asociadas o relacionadas con el quinto chakra. Este centro, que se encuentra ubicado en la garganta, es el que rige la comunicación, es el que rige lo que decimos y lo que callamos también, lo que expresamos, cómo proyectamos nuestra verdad, cómo proyectamos también nuestra creatividad. Cuando la energía del quinto chakra está bloqueada, el cuerpo puede contener todo eso, se contiene la voz, se contiene la expresión, se contiene la emoción, incluso se contiene el movimiento. Y todo eso, ¿dónde se nota? Pues en la tensión de la mandíbula. Tensión por lo que no se dice, por lo que se aguanta, por lo que se quiere controlar. Sin embargo, cuando empezamos a liberar esa zona a través de técnicas de respiración, como te decía antes, con esos ejercicios de movimientos suaves, muchísimas personas empiezan a notar algo curioso. Y es que la respiración cambia, el cuello se va relajando y van notando cómo cuando miran de cerca o de lejos lo hacen de una manera mucho más cómoda. Y el otro día, por ejemplo, una alumna me decía, tenía problemas con la mandíbula, habíamos hecho una secuencia de ejercicios para esto, para soltar toda esa tensión de la mandíbula, y cuando llevaba unos días me decía, bueno, realmente no estoy viendo muchísimo más, o sea, no noto una mejora muy notable en mi visión, pero veo distinto. Y yo le preguntaba, ¿pero ves distinto? ¿En qué sentido? Veo distinto. Sí, veo más cómodo, me encuentro más cómoda cuando leo, cuando miro mi ordenador. Y realmente eso es una gran mejora, porque muchas veces cuando queremos mejorar la visión nos empeñamos en ver una línea más del octotipo, pero a veces no es solo ver una línea más del octotipo, sino mejorar la calidad con la que vemos, mejorar esa función en la que los ojos trabajen juntos, mejorar todas las habilidades visuales que intervienen en el proceso global visual. Y esto no es cosa mía, esto también lo avala la ciencia. Hace ya bastantes décadas que Mariano Rocabado, que es un chileno que es odontólogo y fisioterapeuta, está haciendo trabajos de investigación y ha publicado sobre esa relación que hay entre la articulación temporomandibular, la ATM, con las cervicales, con la postura craneal y con los ojos. También en neurofisiología se sabe que las vías sensitivas de la mandíbula tienen una enorme conexión con el sistema nervioso autónomo, ¿no? Así que cuando esas vías están hiperactivadas o están tensas, el cuerpo va a dar un mensaje, el sistema nervioso se va a poner a la defensiva y todo se pone en sistema de alerta. Y desde la optometría de la conducta, se reconoce ya desde hace mucho tiempo que la tensión mandibular, el estrés postural y la hipervigilancia afectan directamente al rendimiento del sistema visual, especialmente cuando haces tareas de cerca. Entonces, la idea
en este vídeo es que tomemos conciencia de que los ojos forman parte de todo un sistema global y que mejorar la visión no es mejorar solo la función de los ojos ni la función del sistema visual concretamente, que también, pero no solo eso, sino que los ojos forman parte de todo un sistema y que tenemos que abordarlo de forma integrativa, que esa mejora visual tiene que abordarse de forma integrativa. No se trata solo de trabajar con los ojos para ver mejor, sino de devolverle al sistema un equilibrio, una seguridad, de devolverle al sistema pues su bienestar natural, ¿no? Así que si te tienes que quedar con una sola idea de este vídeo, quédate con que a veces la mejora visual no empieza por trabajar primero con los ojos, sino por atender el resto del cuerpo, por atender dónde hay tensión, dónde estamos sintiendo la tensión en nuestro organismo, pero sobre todo en las zonas que están más vinculadas con ese sistema visual y con los músculos que rodean el ojo. Y una de esas zonas es la mandíbula. Así que esto es fundamental porque cuando relajamos la zona de la mandíbula, cuando tenemos los músculos faciales relajados, cuando está relajado nuestro cuello, la circulación es mejor hacia los ojos se mueven con más facilidad y todo va a ir mejorando. Además, preparamos el terreno para que luego los ejercicios visuales de los que haremos por aquí, algunos en diferentes clases y los que ya hacemos en la membresía del Club de los Ojos Flexibles, pues funcionen muchísimo mejor y obtengas todos los beneficios que tienen. Bueno, pues esto es lo que te quería contar en el vídeo de esta semana, que estamos trabajando la tensión de la mandíbula y cómo esta tensión afecta a nuestra visión. Espero que te sirva, espero que pongas en práctica las cositas que vamos viendo en el podcast y en los vídeos que voy subiendo. Que si tienes alguna duda, por favor, déjame en comentarios tus preguntas. También si tienes algún tema concreto que quieras que toquemos aquí, en los directos o en los vídeos que voy a ir subiendo los jueves por la tarde, pues que me comentes para ir integrando todo ese contenido dentro del canal. Y ahora simplemente decirte que si este enfoque integrativo, este enfoque holístico sobre la salud visual resuena contigo y sientes o quieres que tu visión vaya un poquito más allá, pues ya sabes que está abierta la membresía del Club de los Ojos Flexibles, que vale 6,99 € al mes. Si te apuntas ahora vas a tener ese precio para siempre, aunque suba, y vas a tener acceso a todos los contenidos de las membresías superiores, ¿vale? De momento te cuento que publico todos los lunes, habrá una clase grabada, una mini clase de 30 minutos grabada, habrá un vídeo también grabado o un audio sobre un ejercicio, una técnica para mejorar la visión. Hablaremos en otros vídeos sobre nutrición ocular, sobre el cuidado de los ojos, cómo qué hacer, qué tomar, suplementos, y también tendrás una clase en directo que haremos por Zoom y encontrarás el enlace dentro del área de miembros. Bueno, no me enrollo más. Si te apetece, te dejo el enlace en la descripción. Y ahora te voy a pedir, como siempre, que si te gusta este vídeo, si te aporta, si te es útil, que le des un me gusta, que lo compartas, que me comentes lo que tú quieras. Me encanta que me comentéis, aprendo muchísimo con vuestros comentarios y os agradezco muchísimo todos los aportes que hacéis a este canal. También agradezco a los suscriptores, a los nuevos suscriptores de la membresía. No tengo ahora mismo los nombres, pero en el siguiente vídeo los diré. Y también os doy las gracias por apoyarme con los super thanks, por vuestro apoyo por Bizum.
bueno, estoy muy agradecida de que estéis aquí, de que escuchéis, de que compartáis y de que sigáis apoyando esto para que toda esta información para mejorar nuestros ojos, nuestra salud visual y nuestra visión llegue cada vez a más personas. Porque, como ya os he dicho en miles de ocasiones, cuando ves mejor, también vives mejor. Muy bien, pues hasta aquí. Nos vemos en el próximo vídeo. Ah, por cierto, antes de que me vaya, el domingo a las 10 de la mañana haremos un directo que será una práctica sobre respiración. La respiración va fantástica para mejorar y aliviar toda la tensión de la mandíbula y de todo el cuerpo. Si quieres, nos vemos allí. Satnam, muchísimas gracias por estar. Ojos de luz.